Günaydın. Spora gidiyoruz. Pire yapacağız. Açız. Şu pireyi aldık. Hydro Prime aldık. Bir de kreatin monohidrat. Siparişler geldi ama ben termobarınımla L-karnitini sonra da sipariş verdiğim için aynı kargoda gelmedi. Ben de onun yerine sirkeyle şey koymayı düşünüyorum yine. Limon koymayı düşünüyorum. Şöyle. Bu benim her idman öncesi vazgeçilmezim abi. Bir de 5 grama yakın da 5 gram daha doğrusu bir Hydro Prime'ım var. Şart değil bu performans krem. pump için. Şov işi yani bu. Çok şey yok yani. Şöyle. Tabii. Okey. Kılır. İçinde şey kalmadı. Limon suyu kalmadı. Evet. 10 milim. Şöyle bir sirkemizi de 10 milimde bir sirke koyduk. Gayet şu an pire, L-karnitin çok bir şeyler oldu bayağı bir. Ya abi şemsiyenin demir kırılmış amına koyayım. Bunu kaynakçıda yaptıramaz mıyız ya? Burayı şeyken açmıyorlar. Güneşliyken açıyorlar ama. Güneş varken Yağmurluyken kapatıyorlar millet ıslansın oturmasın. ya fitile. Bağış altında bir kajun korneri yiyelim. Bugün bir bağış yapın da bir kajun corner yiyelim. Tipe bak. Eine will mich im Internet fertig machen. Abi attım hızım arıyordu tam. Bir adım attım. İki yap var ya böğrüme diziyle mi vurdu artık neresiyle vurdu bilmiyorum. Zınk diye bir vurdu nefesimi kesti anasını. Evet. Top bende. Gözünü seveyim be abi. Niye? Penaltı olabilir böyle. Yani bilmiyorum ben bir de söyledim bir de anasını satayım yani. Neyse siz karşı takım ister bizden bir penaltı. Ankara'dan mı? Selam. Halı sahadan geldik. Şöyle güzel bir önümüz var. 200 pirinç. Biraz da böyle türlü bir yemekten oluşuyor. Bunu yiyeceğiz şimdi. Bugün son öğün. Üçüncü öğünde de çekmeyi unuttum. Dışarıdan bir ciğer pilav falan söyledim yani. 300 gram pilav haşlanmış. Bir de 100 gram ciğerim vardı. Yanında salatalık, yeşillik, turşu falan. Bu. Bugünlük yemek bu kadar. Bitince görüşürüz abi. Bitti. Churchill'ımız var yine. Şu şekil. Churchill yapacağız. Bir de şöyle. Magnezyum silinat şekli yapacağız. Hatta yapalım. Churchill'la.
Yarabbim şükür. Bugün de o kadardı abi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet.